Ar eapon sir inglong po sine production pen kasong sepon nang pen kaheman aprithe pu alun kanarjan no nang kileji matijong achiklo niphai isiar nike nang litum ar eapon sir inglong po sine production a YouTube a channel along thekpon long ikpo nang litum ta chongphong ajak ding klipen kelang min nai dun kanarjan no nang kileji matijong achiklo niphai isiar nike thekpon long ikpo Ladak nang itum paching honnal je parajan abang to abang piatum lake cranial long pen ni bin terangpi lapen long sing tiling pen mina long khangpi alang itum si je parajan pon music and tune lake vocal upar pukong lyrics cranial long field probing long producer lake monitor long khangpi costume singhaso cine production lapen ang putisuk Lun se po la ke puthot trailer long phal pena masi lun pon la pen la dak che pa che thak dun la ke nong nam ka te thang plom alun se pi akak sa in hit pi alang ni si lun dun DOP la pen editing la ke SK Krangsa Don shot la ke Rakesh Killing choreographer la pen makeup artist la ke Lukasan Hangse alang lihan la si producer monitor ong hangpi pen nang patini donte karbi alamalun kapachan jiathan kabor i ponalong kado kawe silang do arat do anta kacirap kacito mate albi chipi buntu pusi ning helo pusi nang thang lapen no nang kileji matijong achiklo niphai isial nite ar e apung sir inglong posini production YouTube along thekpon long vek poputa nang patini dont